A me non mi vedo laggare Vediamo se laghi? No, no, non sto laggando Allora ero io Buonasera Raga, siamo live, potete uscire Siete in live? Si Si Stiamo facendo l'evento del cc Va bene Se non lo stavamo qua, vai Dai, dai, abbiamo come prima partida del giorno, si sta Ah, sorry Non c'è Non c'è Mamma mia quanto era clean Ci piace Ok, disco, forse Oh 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 sono siciliano no scusa devo cambiare arma ok sono star adesso l'ho visto già sta sta scimice no minchia ho ridato bruciata no ok no pensavo non mi tasse no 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 prendiamolo in stile ok dai beh è serio e la lasciami stare rocket lens fatti una vita dai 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 ok ah mi ero toccato apri ah no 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 ah no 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 apprezziamo il tentadino